Bon tardi na boso tur ku ta sintonisando e programa Un Kòrsou Próspero, ku ta un programa dirigí na henter pueblo di Kòrsou, durante kual nos lo entrevistá diferente entidat ku di un forma òf otro ta envolví ku proyektonan ku ta den progreso òf preparando pa wòrdu inisiá, ku lo representá un adelanto di nos isla den vários aspekto, prinsipalmente di forma ekonómiko, pero tambe bienestar general. Sí, proyektonan ku lo nifiká mehoransa di nos ekonomia, nos forma di biba i generá trabou pa nos siudadanonan. Nos ke perkurá pa nos habitantenan wòrdu informá ku tin kos bon tumando lugá pa adelanto di nos pais. Huntu ku nos awe nos tin dos invitado, kende ta señora Corina Regales i tambe señor Philip van Alstede. Tur dos projectontwikkelaars, nan mi bisa desaroyadó di proyekto, kendenan ta representá e organisashon IHDG. E abreviashon aki ta para pa International Hospitality Development Group, ku ta enkargá ku e desaroyo di e área di Groot Santa Marta, situá na Bandabou, kaminda ántes tabata ta Coral Cliff. Mi por bisa ku eigenlijk boso ta hasiendo esaki namens e grupo di famia Vogel en Van Alstede, toch? Corina i Philip, bon tardi i bon bini na Un Kòrsou Próspero. Danki. Sí, danki. Manera boso por imaginá, mi ta bisa semper nos ta bai bula mesora den e tópiko pa kual nos ta akinanan. Konta nos eigenlijk algu di e background di e proyekto. Señor Philip eigenlijk ta komprondé i papia papiamentu, pero af en toe als je als je als het moet mag je gerust overschakelen naar het Ora Nederlands. e ta bira malu mi ta bai den Tambe, si, si. Feel relax anto switch libremente. Masha danki. Bo sa konta mi algu di e background di e proyekto? Mi sa ken ta bai promé. Si. No bon, e consorcio IADG manera bo a menshoná awor ei, esei e invershonistanan ku ta e. Dram Real Estate. Anto e proyecto na Santa Marta ta nos ta mir'el mas como un desaroyo urbano caminda tin un hotel cu ta parti di dje. Dus nos ta mir'el tambe hopi mas grandi cu e ta un hotel so, pero nos ke envolvi tambe henter e area di Santa Marta y bisindario tambe. E idea ta pa krea un hotel kaminda e aktividatnan ta pará sentral i kaminda bishitantenan semper tin algu di hasi. Anto ta pa tur hende, des esunnan ku ke relahá i esunnan ku ke hasi kosnan mas intensivo. Ta trata di un hotel kaminda tin e beach barsnan, tin playa, tin marina, water sport, lo tin e restaurantnan, e bar, dus lo tin echt hopi aktividat kaminda semper lo tin algu di hasi. Interesante, hopi interesante, hopi interesante. E esaki lo ta den e area kaminda antes tabata tin e beach largu, no? Kon grandi henter e area ta bai ta? E beach pa komo ta bai kubri mas o menos un kilometer, Sí. berdad? Sí. Anto ta bai permiti tambe pa pueblo di Kòrsou su habitantenan tambe por bini anto hasi uso di e beach einanan. Sí, e playa di Santa Marta ta keda gewoon abrí pa públiko. Ok, ok. Anto mi ta komprondé tambe ku eigenlijk lo ta den fases. Awor aki boso ta den e fase preparatorio, mi ta komprondé? Sí. Kitando eigenlijk lokual ku tabata tin kaba anto pa hasi e lugá eigenlijk gereed pa Zou je iets erover willen zeggen? Sí, sigur. Awor aki nos ta den e master planning phase. Dus nos net a sloop e hotel bieu, paso e hotel no ta duurzaam of fit pa usa pa turismo. Dus toeristen kunnen niet in die kamers goed gebruik maken van die faciliteiten en de maten en de hoogtes en ook de leeftijd, de technische levensduur van het hotel was wel verstreken. Wat we nu hebben gedaan is eigenlijk het net gesloopt en ook begonnen met de infrastructurele werken op het terrein. Terwijl we ook natuurlijk zwaar in overleg zijn met de hotelpartijen om te kijken van wat er uiteindelijk moet komen. Eigenlijk awor aki ta haciendo e tereno gereed pa comienso di construccion. Construccion in feite no a cuminsa ainda. E infrastruktura, pipanan di awa, kaminda, landscaping probablemente tambe. Esei nan ta tumando lugá awor aki. En esun fase aki mas o menos kuantu tempu lo dura promé ku nos por bisa ku konstrukshonnan ta bai kuminsá daadwerkelijk ei riba nan? E ora di groundbreaking ta ongeveer den augustus. E ta hopi importante pa papia ku e varios overheidsbedrijven tambe, paso zoals Corina net mentionde heeft het ook vooral te maken met een stedenbouwkundige ontwikkeling. En aangezien we meerdere kamers gaan ontwikkelen en meerdere hotelconcepten ook gaan toepassen in het gebied, moeten we ook goed kijken hoe je met je elektra omgaat, hoe je met je water omgaat, hoe je met de toegang omgaat, met de ontsluitingswegen omgaat. En het is uiteindelijk belangrijk dat al die dingen in harmonie met elkaar in een gebied opereren. Dus als je te snel begint met iets maken waar je alleen puur naar het hotel, eerste hotel kijkt, dan kan je het misschien verpesten voor het tweede of voor de rest van de stedenbouwkundige ontwikkeling van het gebied. Ta hopi importante pa pensa awor ki hopi bon tocante e infrastructura, pues esaki no ta pa e fase, e prome fase so, pero tambe pa despues y tambe tur otro funcionnan cu lo bini den e area. Dus tin mas fase, e prome fase aki ora cu caba di fabrica of traha e prome laga mi yam'el e edificionan, by the way, kico ta bira un edificio grandi of diferente edificio, bungalows, apartamenten, kico nos por imagina nos mes eigenlijk eynan, e prome fase naturalmente. E prome fase e diseño, e idea ta pa crea diferente edificio los, dus nos no ta papiando di un edificio masivo di un parti, pero cu e diferente funcionnan, e diferente kamernan tambe tur ta partí spread out den e masterplan. Anto esaki tambe lo crea e idea atras ta cu e ta crea un sintimento cu bo ta cana mas den un bario of un Un ciudad village chikito, un type village. Sí, concept, sí, sí. Juist, cu bo no ta sinti bo mesora den un hotel cera, pero juist cu e ta e ta e ta cu bo ta parti di e area eigenlijk. Pero lo bai tin un main building sí, caminda cu mi ta mi ta imagina mi ta register y nanan, Sí, e reception. E sí, corecto. Caminda e administracion ta tuma lugar, caminda cu tin e maintenance crew tambe ta core sali bini y probablemente lo tin tambe laga nos yam'el e food and beverage hendenan di cu ta zorg pa pa deliver cos den camber of den casnan toy nan. Conta mi algo over di esaki? Sí, awor cu nos tin un main building anto un sense of arrivals building cu un registratie location. Anto e ta de bedoeling dat je uiteindelijk de sense of arrival in het mooie gebied van Santa Marta gelijk ervaart. De seconde dat je uit je tourbus, je auto, whatever, je fiets komt en dat je gelijk in een welkomstgebouw ontvangen wordt. Dat je maar de impression krijgt van hey, wauw, het gebied is prachtig. Vervolgens centreren we een aantal punten, bijvoorbeeld ook voor het leveren van goederen, logistiek, restaurants en ook, precies, ook spas, de gym, dat soort dingen, die zullen allemaal in een soort hoogwaardig main building gehuisvest worden. En de kamertypes zullen verdeeld worden over de losse blokken, zoals Corina net beschreef. Sumamente, sumamente interesante. Pues e idea tambe ta cu e turista of e bishitante pa semper keda descubri algo nobo. Dus ja, cu esey tambe ta draag bij na e experiencia. Ma bai wak riba e site di Un Kòrsou Próspero, anto mi ta weta ku e intenshon lo mester ta ku kada, laga mi yam'el, kada building riba nan mes òf kada, kada, ya, komo ta yam'el, edifisio chikitu, nan mes tin nan eigen swimming pool tambe, pero tambe akses mesora na playa. Ta esei tabata ta e intenshon na prome instante tambe, si? E idea ta mas ku nos ta bundel dos of tres blokken pa un pisina. Dus anto un par di e suitesnan ta bai haña e kos di swim up suites. E ta hopi popular den Jamaica ku Trinidad and Tobago en zo. Anto e ta un produkto nobo pa Kòrsou. Anto esei ta bai haña mas turista spesifik. Bijvoorbeeld de Engelse toerist, die houdt heel erg van Van swim-up concept, suites ja. En dat soort dingen. En het is misschien het idee om dan ook die swim-up suites weer te verbinden met smaller pools of de main pool. Dat je een soort water adventure binnen het hotel zou kunnen hebben, zeg maar. Ja, m'a kuminsá visualize kaba eigenlijk. Bo ta bisa lo bai tin e ora ei bundelmentu di diferente gebou. Kuantu gebou mas o menos nos por imaginá lo bai tin sigur den e promé fase? Anto despues tambe den e siguiente fasenan, mas o menos. Mi sa ku e ta, e ta, e ta, bo por bisa still in den e development stage. Pero yuda nos imaginá nos mes kiko di spera, kiko di weta ei. Den e concept ontwerp ora ku nos tin, nos tin mas o menos 12 gebouwnan, anto waarvan ongeveer 10 kamerblokken zou ik zeggen, en één main building en één reception building. En dat is dan niet including de meer restaurants die op de beach level zelf staan, including de marina building en dat soort dingen. Die zijn weer los. Di kuantu kamber mas o menos den e promé fase aki bo ta nos ta kalkulá ku lo bai wòrdu hasi available pa host guests? Pa e promé Approximately. fase nos ta verwacht ongeveer 300 kamber. Oké. Ta hopi interesante, hopi interesante mes. Anto e ora ei, despues di e promé fase, lo bai bini naturalmente konstrukshon adishonal, manteniendo e mesun konsèpt, pero gewoon weg breed uit. Anto mas kamber ta bini serka, mas o ménos kuantu kamber adishonal e 300 aki, despues di e promé fase? Pa di dos fase wak tambe nos ta ekspektá un adishonalmente 300 kamber 300 kamber atrobe. Mas. Sí, i e delaster fase ku nos mira tambe komo un fase di ekspanshon, nos ta tene kuenta ku 200 kamber lo por bini erbij. E ta basta grandi. Sí, dus en total e proyekto ta di un eskala basta grandi. Oké, anto e promé fase, kiko nos por papia na tempu? Ki ora ta kuminsá ku e fase di fabrikamentu, di trahamentu mes daadwerkelijk? So awor aki ta e ta e kon nos ta bisa e preparamentu pa e e infrastructure eigenlijk. Pa ki periodo ta kuminsá traha riba e fabrikamentu di e edifisionan pa e promé fase? Anto ki dia e promé fase ta hor di kaba, e ta e ta di schedule pa finalisá ongeveer? Awor aki nos tin un date pending qua pa kwartaal 3, dus Q3 di 2020, dus volgend jaar augustus. Nos ta aiming for the start. If everything goes streamlined, dan is dat de E ta augustus eigenlijk. Breaking ground, sí. Ta kuminsá anto e ta e ta hor di ta afgerond. Ta ongeveer 3 2, aña. 2,5, 3 Dos, aña di konstrukshon. Comienzo 2023. 2023 comienzo. Sí. Anto awor ki kaba ku e preparamentu di e infrastructure, bosnan tin ya hende trahando i nan kaba pa hasi e lugá gereed? Mi ta imaginá mi contractorsnan ku heavy equipment ke eseinan. Anto esaki lo keda tambe segun ta bai schakel pa e siguiente fasenan, mi ta imaginá mi. Mi ta imaginá mi, sí. Dus e edifisio bieu ta totalmente no usabel i esaki bosnan ta bezig ta eliminá kompletamente. Òf el a wòrdu eliminá kaba? E ta eliminá kaba. Nos a slope durante 3, 4 maanden. Anto awor ku nos ta kla ku e slope, dus awor ku nos ta bezig ku Prepará tereno. Sí. Anto papia ku Aqualectra, ku tur hende pa wak ki nos por hasi, anto kon nos por hasi e varios infrastructurele werken. Paso e weg ku ta bai na Santa Marta hopi bieu, tantu buraku den dje. Tambe mester wòrdu di fix naturalmente. Sí, nos mester drecha tambe. Dus nos mester pensa hopi pa hasi tur kos den un setting i no pone un weg. Telkens, sí. Bo ta skuchando e programa Un Kòrsou Próspero. Nos invitadonan di awe ta señora Corina Regales i tambe señor Philip van Alstede, ambos representando IHDG, International Hospitality Development Group. E grupo ku ta eigenlijk ta desaroyando e área di Groot Santa Marta na banda bou ayanan. Yega na e pregunta e ora ei, pasobra bon, ta diferente edifisio ku ta papiando di djele, anto a papia un rato nei di approximately 10 kamer per blok òf algu asina ei, No, òf no, bo no, kome ta di 10 bes? Blokken. 10 blokken. 10 Pero blokken, sí. ku ongeveer 30 kamer den un blok. Oké. Anto di ki altura, di kuantu piso nos ta papiando di djele edifisionan mm. Ta? Varios nivels, dus gemiddeld nos ta papia di 4 nivel pa e kamerblokken. Oh, interesante, interesante. Ta bira mescos cu un village completo. Cu su landscape netjes. Si, ora bo ta cana den e hotel bo ta sinti manda bo ta den un mini village. Anto e ta de bedoeling cu bo ta sinti bo ta outside y no inside. Si, si, bo no ta den un hotel eigenlijk cu muraya halto, cera, isola. No, bo ta parti di e nature environment y nan. E vibe di banda bou. Si, cu bo sa ta bo di promove tambe pa hendenan explora, anto get in touch with nature, laga nos yam'e asina ey. Hablando di esaki, kico ta e tipo di decoracion cu bo san bo san sa di dje cu lo bay worde usa pa e hotel aki? Kico ta e naturalesa, kico ta bay worde inclui tanto den e camber pero tambe den e area completo mas o menos ta fauna flora di Kòrsou? Kiko bo por bisa mi di esei? Pa wak e idea ta pa e palonan tambe ku ta kaba riba e sitio nos lo ke mantené mas tantu posibel ta kaminda esakinan ta pas bon den e diseño. Nos esei lo ta algu great i tambe pa sigui hasi un estudio pa wak ki ta e flora i fauna ku ta pas hopi bon di banda abou i kon nos lo por inkorporá esaki den e diseño. Pasobra nos ke krea e diseño un estilo moderno, pero tambe ku e elementonan lokal, uso di material lokal i tambe e. Hopi, hopi interesante, hopi interesante. Nos a papia un rato na e tokante di restaurantnan. Kiko mi por imaginá mi mes? No ta solamente den e main building lo bai tin restaurante ora ei. Philip misschien? Sí, ora ki nos ta tin un overleg ku e partidonan di ku ta operá e hotel pa pa hasi of krea kuater kuater te ku sinku restaurant concept. Anto dos di e conceptnan ta un di ta farm to fork. Dus nos ta wak si bo ta wak e EOP ontwikkelingsplan bo ta wak tin hopi landbouwterrein den e area di Soto. Anto nos ke pa nos wak pa pa hasi un tiki landbouw den e area of papia ku e kunukeronan anto e ku papia ku e hende di ku ta tin un farm chikito anto wak kon nos pa nos por blend of merge e gerechten ku e kosnan ku nan ta verbouw. Anto un di e restaurant tambe ta un un restaurant mane piská anto nos ta wak si nos por ja, services van de lokale vissers die daar in de binnenbaai van Santa Marta dus vis willen verkopen of daar willen gaan vissen, om zo'n concept het hotel vis te laten afnemen van die, die vissers in dat In gebied. feite boso ta bai involve tantu e agricultornan como e piscadornan y nannan Pa un momento dado drenta den un mutual commitment pa ey bo tin cu supply mi anto por fabor un bepaalde hoeveelheid pasobra mi ta expect di ricibi anto nan lo ta produci esaki netamente pa bosonan tambe naturalmente si y pisca tambe. Si, nos ke esaki hopi, anto we moeten die gesprekken nog wel opzetten en zo. Aha, natuurlijk, si, si. Het is zeker belangrijk dat we gaan inventariseren wie er allemaal vist en hoe we in contact treden en hoe we zoiets qua supply chain en zo opzetten. Maar de De bedoeling is zeker dat we die vis lokaal willen afnemen. Het is natuurlijk jammer als je het moet invriezen en moet Ja, invliegen. precies. Ta fresco mas. Ja. Anto e ta pasa awor aki caba, dus tin tin cunukero caba, tin piscadornan caba den e area. Dus nos ke gewoon sigui cu esey tambe y sigui bou voort riba esaki. E ta masha bon, so bo ta Pasobra e stimula. te caba. Exactamente. Y ta esaki nos ta yama farm to fork concept. Ja, seed to table, farm to table. Farm to table, ok, seed to table, ok, mi no ta conoce e, e, e terminologianan, e ta interesante, hopi interesante. Bisa mi algo, lo bay tin tambe casino of eynana no ta e intencion eigenlijk pa casino, eseynan, esaki no, esaki ta exclui eigenlijk. Sí, y como e, como nos ta bisa wor e tambe nos ke pa turistanan ta mas tantu afó Pafó. posibel, actividadnan pafó. Sí. Ja, esaki no ta parti di e programa. E no ta un location strategico pa pone un casino echt, anto e no ta nos business echt. Tampoco eigenlijk. Anto nos ke pa e hende bai pafó, anto wak e tereno, anto kana den e hotel, anto enjoy e nature, anto bai riba laman, tur kos. Ke men di eigenlijk loke si loke ta bai tin hopi probablemente ta e beach, e aqua sports, e beach. Si hopi. Beach, laga mi yama e facilities nan anto ey. Bisa mi algo, kiko tur ta bai tuma luga eynan? Mi ta mi ta imagina mi ku lo bai tin algun water sport di kiko kiko nos por imagine, kiko nos por imagina. Sí, ademas nos ku ta bai tin un playa largu di un kilometer, tin e binnenwater kaba di Santa Marta ku ta basta grandi. Dus esei tambe nos lo ke hasi uso di dje komo pa hasi e deportenan akuátiko. Lo e plannan tambe ta pa habri un marina, dus kaminda tambe por fasilida fasilitá e Boto i boto, sí. Sí, yate, ke tipo di kosnan esei. Ja, dus ku bo por kombiné ku aktividatnan manera wakeboard, windsurf i kosnan aktivo. I ja, e laman tambe tin koral einan, dus Scuba duiken, snor, diving! sí, Sí, tur eseinan lo por ta snorkel. posibel, sí. E ta hopi interesante. Mi ta kere ta un bon momento pa nos cut un very short break. Nos ta bai identifica e emisora, anto nos ta bini bek den un par di seconde. Zet 86. Nos ta bek den e programa Un Kòrsou Próspero. Awe nos invitadonan ta señora Corina Regales i tambe señor Philip van Alstede, ambos representantenan di IHDG ku ta para pa International Hospitality Development Group, e grupo ku ta desaroyando e área di Groot Santa Marta. Konta mi, lo bai tin e momento ku ta bai kuminsá recruit hende? Ta kere ku for di momento ku e promé fase ta kla, anto ku e roomnan, e kambernan ta bai wòrdu hasi available, anto ku guestnan ta kuminsá basha bin aden, lo bai tin mester di hende pa traha den e hotel. Kiko boso por konta mi? Kiko boso ta kalkulá? Sigur pa e promé more or less mas o ménos treshen kambernan ku lo bini available pa despues di e finalisamentu di e promé fase. Pa loke ta trata hendenan pa kushina, food and beverage, hendenan den administrashon, hendenan pa maintenance, bo sa e tipo di kosnan ei. Kiko bo sa por konta mi di esaki? No, komo nos ta ekspektá e konstrukshon ta kla komienso di 2023, e recruitment di e personal pa e hotel pa operá sei mes lo kuminsá den den 2022 kaba. I esaki lo ta. Ya, hendenan ku ta operá hotel, nos ta pensa òf e idea ta awor ki mas o ménos treshen hende pa e operashon di e hotel den fase unu. Anto si esaki ta den, ya, pa tur e departamentonan ku ta nesesario pa operá un hotel. Approximately kuantu hende mas o menos bo ta bisa mi? Treshen hende total pa e operashon, si. Treshen hende, anto lo probablemente lo ta mayormente yu di Kòrsou ku lo bai haña trabou i nan e ora ei. Si, anto mi di kere lo ta great tambe si por tende ku ta biba na banda bou mes. Mas serka tambe. Awor ki hopi hende di banda bou tin ku binti banda riba pa nan trabou, sigur den sektor di turismo. Gastando yen gasolin ku nan ta kabi kobra pa nan yega I hopi tempu tambe ku ta tambe ta bala hopi. I esei ora lo ta great ku e proyekto aki si nos por tene nan mas serka di nan kas tambe. Klaro, klaro, klaro. Ma tur trabou mester ta pariba, no? Si. I esei lo ta e intenshon tambe ke meni yuda ku un sierto development di henter e area i involve tambe E habitantenan ku ta ei ei bandanan. E ta hopi interesante. Mi ta gosa kon e manera di wak e ta. Bosan bosnan lo tin un recruitment agency ku ta bai hasi esaki òf ta e e entity IHDG mes ta bai ta esunnan ku ta bai ta recruiting hasi? IHDG ora ki ta e e development company, dus esei mor ta e edificio ku e gebouwennan. Un hotel operator ta bai recruit e hende, dus e kompania ku ta bende rent out rooms, bende kuminda. Esei ta un otro kompania, pero e ta mes un inversionista den e kompania ei. Pero e kompania ei ta wordt opgezet in 2022 en zal dus dan ook via een, ja, laten we zetten, een job fair en ook waarschijnlijk online en ook zeg maar mond op mond op mond. Trek solicitanten Zo, precies. Si, bo a menshoná e invershonistanan. Konta mi algu di e invershonistanan. Mi ta komprondé ku ta un grupo lokal, ta dos famia lokal, ta eigenlijk nan ta djakinan, pero nan tin negoshi tambe di hotelero òf horeca den eksterior òf konta mi algu. Un famia di e invershonistanan ta familie Vogels, nan tin dos hotel kaba, e ta e Lions Dive ku e Avila Hotel ku ta hopi great. Anto e otro invershonistanan ta e familie Van Alstede ku ami mes ta un di nan. Anto nos ta invest hopi den e gebied di infrastruktura i real estate. Anto nos, ja, we like to develop nice buildings. En dat is kind of waar wij meer gespecialiseerd in zijn, meer het proces van vastgoedontwikkeling, real estate development. Maar ja, een hotel is eigenlijk een combinatie van toepas. Dus vandaar dat de samenwerking ook heel fijn is. Zelf, abo lo por sa ki momento e idea ta surgi, e pensamentu ta surgi pa, hey, weet jullie wat, laten we toch een mooi project in Bandabou gaan in elkaar zetten. En konta nos algu di e pida ei, na ki momento, kiko a trigger? Si, for Loke bo tin mag di konta. Si. No, sigur. For mi ta chiki, m'a bai e hotel bieu ku ta na Coral Cliff, ta yama Sunset Waters. Anto mi tin un par di foto's di mi mes ku ora mi ta chikitu, anto mi ta fall in love eigenlijk ku Bandabou, ku e gebied di Coral Cliff. Dus semper mi tin mi corazon ta na e gebied ei. Anto ja, despues m'a bai m'a skol pa studia bouwkunde, anto despues hopi diferente forma di invershonnan, private equity investments. Anto despues mi ta bin bek Kòrsou pa, ja, try to invest den Kòrsou. Anto ja, mi ta stuit riba e opportunity di Santa Marta. Anto mi tambe ku un ex klasgenoot di mi, ku ta Robert Vogels, mi partner. Nos ta papiando di, hey, e gebied ei ta hopi bunita. Ta lo ta hopi great si nos por develop un hotel na Bandabou ku ta mesun kalidat di e otro dos hotelnan. Anto nan tin e brains di e hotel, vak di hotel. Kaba, eigenlijk, si. Anto nos ta more e real estate specialized, anto construction specialized. Dus ja, nos ta vul elkaar aan. Anto despues nos a bisa, ja, let's do it. Ta gewoon un beautiful opportunity. Anto ja, slowly but surely nos ta, ja, nou eigenlijk niet slowly, het is 6 maanden, we hebben al het hotel gesloopt en we zijn nu al redelijk ver met de voorbereidende werken. Maar ja, het was echt een mooie opportunity. En zodoende hebben we samen ervoor gekozen om ervoor te gaan en het gebied over te nemen en daar te ontwikkelen. Niun momento no a drenta den e pensamentunan, hey, wat aki ta pasa, het is toch misschien niet het oportuno moment of algo asina. Kon bo a deal ku e pensamentunan, hey, of nunka esaki no tabata, dus ta gewoon gericht riba. Kòrsou tin un grandi opportunity den e sector di hotelnan, bo ta wak hopi investments den hotel awor aki. Anto nos tin bon growth cijfers di CTB ku CHATA tambe. Pero bo mester pensa hopi di ki tipo di hotel Kòrsou mester. Dus we willen niet te veel van hetzelfde blijven bouwen. En dit hotel is eigenlijk een uniek nieuw concept. Waar wij van denken dat we daar ja, de destination sense van Curaçao mee kunnen elevaten. Dus in plaats van dat je, wat bij Kòrsou, de wak een paar hotels, wat de wak tambe e gebied Santa Marta, anto Bandabou, anto bo ta hey, e ta na Kòrsou, mi ta bai einan. Dus de destination mes ta tambe e gebied di Santa Marta. Anto hopi hopi turista bini Kòrsou, anto nan ta keda eigenlijk laga nos yam'é netjes hang around den midden di Kòrsou, anto na parti noord, no? Anto bèrdat ta zonde si e área sumamente bunita ei, naturalesa, cosa. no ta wòrdu diskubrí dor di e. Bosnan lo bai tin probablemente tambe ekskurshonnan, tournan den naturalesa. Mi ta imaginá mi algu manera buggy, ke tipo di kosnan ei ta kore. Ta kon nan ku ta riba bosnan plannan tambe eigenlijk. Si. Awor atu nos a papia tokante di e famianan ku esun gedeelte ta den development di proyekto kremia trahamentu di gebouwnan anto ku e otro ta tin su ekspertisio riba horeca, de berdad? Hospitality, Hospitality, si, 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 si. Pero tur dos, si. Pero, pero nan tin tambe eksperensia ku esaki den eksterior? Nan, nan ta manehando hotelnan den eksterior tambe òf hasiendo negoshi ku? Un, een, een, een hotel draaien hangt natuurlijk wat hopi afhankelijk di toeristen van buiten. Dus si bo tin un hotel na Kòrsou, bo ta hasi negoshi pafó tambe. Anto pa papia ku tur e tour operators nan, anto e, e vacation package sellers, anto tur kos ta hopi, ja, ta hopi international work. Anto awor ku nos nan no ta, of nos no ta, ja, envolví ku running een hotel in het buitenland. Managing un hotel daadwerkelijk den exterior, pero de samenwerkingen die onze hotelpartners hebben, die gaan echt redelijk ver de wereld over. Zowel met Amerika als met Europa. En dat is ook de reden dat we denken dat dit hotel ook goed onderdeel van dat geheel zal vormen. Tremendo, tremendo. Den momento ku kuminsá, mi tambe ta schommel un rato bai bèk, den momento ku kuminsá ku e konstrukshon mes ya ta determiná kaba ku boso tin boso contractors nan kaba, ku bo traha kuné normalmente kuné òf tin oportunidat pa aanbesteding pa Sí, awor ku nos ta bezig ku form un project team. Despues e project team ta kla, nos ta bai wak ken subcontractors por ofresé Voldoet, si. Sí, nan ofresé nan trabou of services of produktonan na e project team, anto nos ta bai hasi tur sorto di aanbesteding, anto vacatures nan tur kos. No ta bai tin kresementu di contractors nan for di eksterior of toch wel? Of No. mayor parti na Kòrsou? Mayor parti sigur na Kòrsou. Sí, ta interesante, importante. Probablemente lo ke recruiting tambe ta biba den área di Banda Bou. Sí, ta Toch? special attention. Sí. De kere ku den momento ei bo ta hasi públiko tambe, anto lo bai tin ads den korant pa involve e ora e contractornan di so na mi wak kiko ta lokual ku eigenlijk lo importa lo lubidá di hasi bo e pregunta aki riba djere. Kiko eigenlijk na boso nan parecer ta lo bai hasi e hotel aki úniko i spesial? Kiko bo ta pensa i kere ku bo kita pasa e kos ku nos bai hasi aki lo ta toch un toke diferente for di lokual ku tin kaba, anto e ta bai nifiká un, kon ta bisa, un regalo pa Kòrsou/e área di Banda Bou? Kontami kiko bo ta pensa ku lo ta loke ta identifik'é komo, bo sa? Sí. Ja, pa nos e ta sitio Banda Bou, e ta kuminsá einan. Anto, ku nos ke krea un tipo di produkto pa turista kaminda e naturalesa, pero tambe e outentisidat di Banda Bou tambe, su kultura i tambe tur aktividatnan ku lo bo por hasi na e sitio i den bisindario, ku e tres elementonan ei ta pará sentral. Anto, nos ta mira Banda Bou echt komo un sitio, un área, kaminda bo tin su landhuisnan, bo tin e kunukunan, bo tin hopi kos pa mira, tin di mas playa tambe. Dus tin hopi kos pa e turistanan tambe por deskubrí einan. Ta imaginá mi ka bèrdat komo ta bai promote diferente otro playanan. No lubidá, esun mes kaminda e desaroyo aki ta tumando lugá, ta un playa sumamente bunita kaba. No, e sumamente bunita. Un strip basta largu i netjes. Imaginá bo bin ku un pakete ku tin aki, nos ta bai hop tur e diferente otro playanan tambe ku nos tin na Kòrsou ku ta tremendo, no? Kada un ta un inham ku nan santu. Bo bai beach hopping. Sí. Hasi Anto, hopi kos. Aparte di ku bo por, bo sa, bo por ya promové pa e turista mes tambe bai, anto pasa mitar dia einan, atrobe bai snorkel, bai hasi algu akuátiko einan. Promote henter e lifestyle ku e vibe di Kòrsou i Specifiek Banda Bou. Si. So Banda Bou un tiki mas chill, un tiki mas bunita Relax. Eigenlijk, Un karakter, untouched. un tiki rústiko tambe. Un tiki virgin, pero toch rústiko, yo tambe. Si. Si. En esei nos ke trese presentá pa turistanan tambe. Bo ta para na e heuvel di Santa Marta, bo ta mira Christoffelberg. Dus e parkenan natural tambe ta einan den bisendario. En esei tur ta krea ku e turista ta sintié na vakansi afó den naturalesa, si e ke hasi trankil, gewoon keda na playa por, pero si e ke echt bai hasi buggy òf subi Christoffelberg tambe. Òf keda den kamber mes relax. Si, Toch? P'esei lo tin aktividat pa Zo tur tiende hende hasi. Floho tambe eigenlijk, dit soort dingen. Si. Si, mi ta, ta tremendo, ta tremendo. Ami ta kere ku e ta bira hopi interesante, hopi interesante. Boso tin un kaminda ku hende por mira un maket kaba òf algo asina, òf esei ainda ta top secret zo'n beetje? Si bo ta papia ku hotel operators nan, e plannan no por ta bira públiko ainda. Pero ora nan tur e, als alle partijen akkoord zijn met wat er qua ontwerp op tafel ligt, gaan we zeker daarmee de publiciteit in. En dan zullen mensen ook al echt zien van: wauw, het wordt echt een mooi project. Mi ta kere Wat ku, ik kan mi ta kere, si, mi ta kere ku nos e team di invershon lo ta masha interesá pa risibí portret di tipo di kosnan ku pa nos sa publiká na riba e website di Un Kòrsou Próspero. Heel snel. Si, Heel snel, heel si, snel. Si. No, mi ta looking forward, looking forward. Ke mi por imaginá mi un guest bini, anto e ta kies pa bai pasa su vakantie na Banda Bou, na e anto ratu, kon e hotel aki lo bin yama, of e nòmber eigenlijk ainda no ta, no tin mag worden disclosed ainda? Ainda ta un secret. Pero e ta forma un parti di Groot Santa Marta ku Banda Bou. Dus nos bouw kon e nòmber erbij. Un idea kaba ongeveer, si. Ok. Bueno, entonces e turista ta bai einan, anto ku su famia, sa? Si. Anto tin Pero no algo turista so, tur hende por bai na. Lokal tambe. Si. No tin algo pa kada hende, esun ku ke aventura, por hike, por kumpra un excursion, por bai keiru den naturalesa, esun ku ke subi laman, por bai zeil, por kore sea-doo, e tipo di kos ei. Het is echt een destination pa turista, pero tambe pa Kòrsou, no? Si, ora wak den weekend ora ku hende ku boto erbij, Kòrsou, Santa Barbara, Fuik, pero awor ku nos ta kreando un nieuwe locatie pa hende bai pa gosa, anto, watersport. E marina kaminda ku diferente tipo di boto, barku, sa, yate por yega, ankra einan, anto Si, disfrutá un dia, 2 dia, entonces si. Dat is nog sumamente interesante. Tin un, kon ta bisa, un beach club type scenario, mi ta imaginá mi den mi kabes. Probablemente lo bai tin kompetensia di piskamentu, e tipo di kos ei tambe. Si, sigur. Ta hopi, hopi, hopi interesante. Bo ta skuchando e programa Un Kòrsou Próspero. Nos invitadonan di awe ta señor Philip van Alstede i señora Corina Regales, ambos representando IHDG, ku ta para pa International Hospitality Development Group, ku ta desaroyando e área di Groot Santa Marta. Groot Santa Marta. Groot Santa Marta tin un tiki historia tambe, no? Di laga nos yam'é di époka kolonial, époka di esklabo, ki tipo di kos ei. Asina tambe na su debido tempu tambe lo bai wòrdu reflehá den e dekor di e hotel ku esei no ofisina no yega ainda riba e mesa di kon ta bisa, e drawing board esaki no ainda. So, e no ta un parti di e hotel mes, pero na e entrance di e area, nos tin e landhuis na Klein Santa Marta ku Groot Santa Marta. Anto, ta hopi importante pa nos pa respetá e historia di e area, anto pa mantené e kayanan ku e grond rondó di e area di Kòrsou ta. Si. Dus ademas di e trabounan direkto ku lo bin di desaroyo, hopi trabou indirekto tambe pa lanta di nan mes den e bario. Ku por disidí: "Hey, ami ke konta algu di mi historia, di mi bario, di loke mi sa", anto ku nan mes ta organisá. Un inclusion, Tour guide. Inclusion, involvement di e bario kompleto mes tambe. No, paso e sorto ta hopi knus anto bunita. pa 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 kana rònt den dje tambe. Sí, e bario di Soto mes tambe ta basta kolorido, bèrdat? Sí. Anto nos ta spera ku e hotel i invershon den e hotel ta bai lift henter e área up pa pa hende ta bin start empresarial nobo ku kos. Sí, sí, anto anto probablemente tambe ku henter e asuntu di e farm to fork concept aki involving henter e area no, tur hendenan den agricultura, pesca bezig ta concentra riba produci locual cu eigenlijk e hotel ta bay tin mester. Enton esaki tambe lo ta bay yuda pa nan stimula pa wak por ehempel otro otro hotelnan tambe cu loke loke cumpra cos fresco cerca nan. E concepto aki a wordo eigenlijk papia cu algun hende na banda bou caba of esaki ta un idea cu bosan ta bezig cune den achterhoofd pero no tabata tin eigenlijk contacto oficial, por ta por ta inoficial pero esaki a wordo Awor ki nos ta comunica. papiando cu e gobierno pa wak con nos ta bay roll out e plan, dus bo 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 tin un plan di GMN cu ta e Mi Cunukero, nos ta nos ta bezig cu ta wak con e ta opera, anto ora e hotel ta bay online nos ke inventorize tur e e e e landbouwersnan, anto nos ke krea un soort soortement di purchasing plan di nan. Anto nos ta bai launch un website of un email adres ku nan por bende kos, anto nos por communicate ku e landbouwersnan. Pero e no ta e bedoeling ku nos ta bai hasi e landbouw of e vis. E ta e bedoeling dus rondó di e gebied pa import e Lokual ta wòrdu produsí gewassen den e hotel. Sí, e berduranan i tambe e produktonan agrario ku ta wòrdu Anto si bo tin generá. mas hotels den e den Kòrsou òf na Kòrsou ku ta. Interesá den esaki. Presis, nos tin un un base ku un un hende por biba riba dje. Hopi tremendo, hopi tremendo, hopi tremendo. Mi ta mi ta mira e kos aki kaba funshonando i nan a masha great mes. Kiko boso ta pensa di e siudadano lokal mes? Kon kon no esun di banda abou pero esun di banda riba awor ku un rato ta bisa mas mi mester di un wikèntje deruit. Boso lo bai promove esaki tambe? Sí, sí esei ta idea sigur. Mi di kere si mi wak mi mes pero tambe otro hende rònt di mi awor ki bo bai banda abou ya e ta E ta sinti kaba mi nan uitje pasobra Sí. tòg ta basta un distansha i einan bo ta sinti bo leu di e bida di Sí, siudat ku tin hassle, aki. Sí. tráfiko. I Sí. pero mi di kere ainda ba na banda abou no tin hopi sitio kaminda si bo bai pasa henter un dia òf si bo ke pasa un wikènt bo lo por hasi fásil. Hopi restaurant, hopi lugá di kome ta basta leu for di otro Scattered, sí. òf bo no sa presis unda Unda bo nan ta. bai. Anto mi ta kere sa ki dos tambe lo spreek aan e merkado lokal, e siudadanonan lokal di banda riba, ku awor ki tin un lugá ku nan por bai, nan por landa, nan por disfrutá, pero tambe gewoon kome. Dus ku nan sa sigur nan por pasa fásil henter dia òf kere un weekend. Loke bo ta bisa ta sumamente importante, pasobra bèrdat aya bounan bo ta yaba ku e situashon kaminda bo ta bai, bai bo sali un dia for di banda riba. Bo bai banda abou pero bo gusta y bo tin dos dia mas. Anto bo eigenlijk bo tin gana di bai cas. Anto otro rato unda bo ta bai keda? Mi ta bai huur un weekend thuis of something. No, ata tin e village aki laat mi yama asina ey. Caminda cu mi por yega sinta na e restaurant come pero tegelijkertijd considera di pasa un of dos anochi. Anto haña facilidadnan tambe di deporte acuatico. Landa, relax den piscina, bo sa. Sí, bo ta sinti bo mes ora den un weekend, bo Sí. bo ta bo ta sinti bo Sí, ku vakantie. eigenlijk den exterior zo'n beetje, na Kòrsou. Sí. Precies. Kiko, promé ku nos, nos a siki di sera, tempu ku a belaga nos, mi sinti hopi eerlijk ku bosonan, pero promé ku nos sera, papia mi algu di algu mas di e deporte akuatikonan òf aktividatnan akuatikonan ku Ki mi por verwagt? Lo bai tin glijbaan, ke tipo di kos tin tambe pa muchanan? Of e ta bai ta mas mas nuchter, un beach bar i nan tin e ta surf si wèl pero. E ta un mix, ora ki nos tin areanan den e hotel ku ta pa muchanan spesifik. Anto. No, no glijbaan grandi nan, pero Ok. si ta tailored pa mucha Pa nan. mucha. Dus, ta safe pa children pa play den dje anto ku kos nan. Anto e mayor nan ta bai un lugar otro. Nan me time aya banda nan, nan Precies. our private area, si. Precies. Si. Anto nos ta spreid uit e diferente cozy zones, anto e e e e activity areas riba e tereno. Dus het het is echt de bedoeling dat je van een naar de ander loopt en dat je dus door het geheel gaat gaat bewegen. En dat je uiteindelijk ook verschillende activiteiten in verschillende gebieden kan doen die bij elkaar passen. Dus je wilt bijvoorbeeld niet last hebben van de marina terwijl je daar in een zwembad zit. De juiste dingen plaatsen over het terrein en hoe het voorlopig ontwerp er nu uitziet, is daar veel rekening mee gehouden wat dat betreft. Uitstekend, uitstekend. Bueno, eigenlijk nos a yega na final di nos programa. Anto mi ta kere ku lo mi ta bai serene tambe hopi, hopi, hopi kontentu i satisfecho di e programa aki ta e area i mi ta kere mi mi mes ta looking forward di por bishit'el na e momento ku e prome kambernan ta wòrdu pone den bedrijf. Mi ke duna boso dos danki pa a partisipá, pa a risibí i aseptá nos invitashon pa partisipá den nos programa Un Kòrsou Próspero. Otro siman nos lo tin representantenan di otro organisashon, instansia òf proyekto ku ta den progreso, kendenan lo kompartí huntu ku nos akinan tokante di e proyektonan aki. Mi ta invitá boso tur pa sintonisá nos programa Un Kòrsou Próspero otro siman djamars dia diesshete di desèmber di seis or pa shete or. Mas informashon relashoná ku Un Kòrsou Próspero ta optenibel riba e página di wèb unkòrsouprospero punto com. Mi nòmber ta Figaroa. Esaki ta un produkshon di e tim di invershon huntu ku e Direktorado di Komunikashon i Informashon, pasobra abo ta importante pa un Kòrsou próspero.